pranmui vipik chipidet jipo semi sami suding ke hang kasalang asyang tong pini labang so semi asyang tong konatlo tereng amilor asonchot poma aningkan ningkan nang tum kataram hemprek long liti mitum sang si tangti kopia potlo jongjung akai kachimatha luti akrom chithak jam dam jam pini laheloma nang khe nang longri kachinghon pini penap alam chot kali ipi longri asegi kibu konatlo khe anokbe khe longri ajoine apran kedam matum asik kibu nangli nili phurkimo ingthum loma ingthum bolote jiniji lapen longji thong teron rong bharpi rong bi lapen lor chuti latum avi kereng pensi itum adui ahoy kachirai kom ru samson sing akar jong pensi kilir seng aserang long keman non ke kachipo thai avipin li karbi akhai klulin na jo akai ke hon manghu mangram ke amoy arbung ke bob tereng kai phoson ke kreng kachikoy kachela pentong amirok thurur ramat jutkok pom lasi khe phanjong si kaching hona vidu lepute chetong non kaching rum along klam along an chetha non khe ki sung alam chetha non monsam ke paduchi apha papleng lonang ru samson sing akimang khe amoy arbum ke bobelu ipi kabulu akhir jera menta khe amoy arbum ke bob lasilang litum kaduk kabe phanta kardom nang pajiriklo labang zoya jer karju pen masap so khe aphan kaching honabi dupu pusining theglo kardom dobe thakmi kurang thu